Donc maintenant qu'on a installé PHP et Composer, on va pouvoir installer Symfony. On va sur le site officiel de Symfony, symfony.com. On va ensuite dans la documentation. On va aller dans le chapitre 1, Setup. Et là, on va voir qu'on a deux façons principales d'installer un Symfony. Si on regarde Setting up Existing Symfony Project, soit on va pouvoir passer par Composer, soit par le binaire que nous met Symfony à disposition. Donc la méthode avec Composer, c'est de faire un Composer Create Project, Symfony / website skeleton et le nom du projet. Nous, on va plutôt passer par le binaire que nous met à disposition Symfony. La raison, c'est que dans ce binaire, on a aussi un serveur de développement local qui va nous permettre de lancer notre application Symfony sans avoir à installer un Nginx ou un Apache. C'est une méthode qui est très bien pour commencer du développement local et ensuite, en passant en production, on peut alors passer sur un Nginx ou un Apache. Donc nous, on va télécharger le binaire de Symfony. Donc on va cliquer sur le lien Install Symfony CLI, CLI qui veut dire Command Line Interface, donc l'interface en ligne de commande. On clique. Nous, on est toujours sur Windows, donc on download le .exe et ensuite on clique pour installer. Donc il veut installer Symfony dans Program Files, c'est très bien, on laisse par défaut. On va le mettre dans le dossier Symfony, on appuie sur Next. Là, il va nous demander d'ajouter le chemin vers le dossier Symfony dans nos variables système, notamment dans la variable path. C'est exactement ce qu'on avait fait pour PHP, donc on accepte, on appuie sur Next et on appuie sur Install. Et donc là, l'installation de Symfony est terminée. Si on regarde la liste de nos programmes, on va pouvoir voir que Symfony est bien installé. On cherche Symfony. On voit que Symfony est installé, en tout cas la command line interface de Symfony est installée en version 1.1.5.